next year makoti bana ba batho ba nyala mo ba sa tsebo tshwantse ba feed dipoko le eng tse sa tsebang le ba fidisa dintho tse sa tsebang ke setso sa mo hae ubani odla lokho kudla lokho phendula lokho ngicela ukwazi umuntu omdala ubani odla lokho kudla lokho phendula lokho asingeke sizophendula wayinganje into ubule emnyako kapala urobe kiyasipolisa enkolo ithwakuse that what if ngwana ba thufile tokoloshi hathi tokoloshi ngina tokoloshi kisithu saruna ukuthi kukhona isikhathi most of the time sekaneke manje lento le yemenzakalela mama ninokuthi nina aphakele umuntu into angayazi ninokumupha isitsha makaphaka ngithi ni 3 yena makaphaka always uhleza aphakela abantu abayi4 angithi kuba yithi njengoba wena bawushade the time unyala msadi libantu yiwani hawuzange mujotho culture lona letha